Me engañaba a mí mismo. No te ensañes, amigo, con un triste que te ama. Te oculté alguna vez corazón y deseos. ¿Viste cómo nacieron mi pasión y mi afán? Cuando al fin Menelao ordenó que su hija fuese esposa de Pirro, vengador de su estirpe, tú me viste morir y después tú me has visto arrastrar por los mares mi doliente cadena. Pese a mí, en ese estado tan funesto, te vi obstinado en seguir al tristísimo Orestes, por doquier atajando mi furor sin medida. Día a día, por fin de mí mismo salvándome. Pero cuando pensaba que en los brazos de Pirro la belleza de Hermione prodigaba su amor, sabes bien con qué ira se inflamaba mi pecho y quería olvidarla su desdén castigando. Simulé ante mí mismo mi segura victoria. Tomé todas mis ansias por las ansias del odio. Sus rigores maldije, zaherí su hermosura y sus ojos reté a turbarme de nuevo. Pensé así sofocar el afecto en mí mismo. En tal calma engañosa llegué a tierras de Grecia y vi a todos sus príncipes que se habían juntado afrontando un peligro que juzgaba muy grande. Me uní a ellos creyendo que la gloria y la guerra llenarían el ánimo de mayores afanes, que un rigor renovado volvería a mi cuerpo y saldría por fin de mi pecho el amor. Pero admira conmigo a la suerte que me hace ir en busca del lazo que intentaba evitar. Por doquier oigo voces que amenazan a Pirro, toda Grecia estallaba en confusos murmullos, se lamentan que olvide su promesa y su estirpe, albergando al que fue enemigo de Grecia. Astianacte, aquel joven e infeliz hijo de Héctor, resto de tantos reyes sepultados con Troya. Para hacer que Astianacte escapara a la muerte, al astuto Odiseo maternal burló Andrómaca, y otro niño que fue arrancado a sus brazos pereció en el suplicio bajo el nombre de su hijo. Insensible me han dicho al encanto de Hermione, mi rival piensa en otra como reina llamada. Menelao no lo cree, mas parece afligido al no verle dispuesto a la boda con ella. Entre tantas zozobras como llenan su pecho, siento que hay en el mío una oculta alegría. Es mi triunfo y no obstante, al principio supongo que no hay más que venganza en el fondo de mi alma. Mas la ingrata aquí dentro recupera su puesto. Reconozco las huellas de mi amor no extinguido y comprendo que mi odio ya tocaba a su fin, o mejor, que la amaba como siempre la he amado. Pido a todos los griegos que me elijan a mí, que me envíen a Pirro. Así emprendo este viaje. Mi misión es lograr arrancar de sus brazos a ese niño inquietante para tantos monarcas. Feliz yo si pudiera, por mi ardor empujado, no quitarle a Astianacte, mi princesa quitarle. Pues no puedo esperar que ese amor renacido pueda verse turbado por peligros mayores. Tras de tantos esfuerzos es inútil mi lucha. Cedo a ciegas al fin
al destino más fuerte. Amo y vengo a buscar a mi Hermione, vengo a prendarla, a llevármela o a morir a sus pies. ¿Tú conoces a Pirro? ¿Qué supones que hará? Dime qué es lo que pasa en su corte, en su pecho. ¿Crees que sigue prendado todavía de Hermione? Lo que fue mío, oh Pílades, ¿va a querer devolverme?